Good morning to you all, dear students and guys. Welcome back to the online classes of English for class 12th. Today we start supplementary reader Vistas, the first story, The Third Level by Jack Finney. The introduction of the story is: there are two levels at the Grand Central Station, New York, but Charlie, the main character in the story, the protagonist of the story, asserts that there is third level also. He uses the level to escape from the unpleasant life of New York to the pleasant life of Galesburg, Illinois. The story is like this. Before you read, have you ever had any curious experience which others find hard to believe? The presidents of the New York Central and the New York, New Haven and Hartford railroads will swear on a stack of timetables that there are only two. But I say there are three because I have been on the third level of the Grand Central Station. Yes, I have taken the obvious step. I talked to a psychiatrist friend of mine, among others. I told him about the third level at Grand Central Station, and he said it was a waking dream, wish fulfillment. He said I was unhappy, that made my wife kind of mad, but he explained that he meant the modern world is full of insecurity, fear, war, worry, and all the rest of it, and that I just want to escape. Well, who doesn't? Everybody I know wants to escape, but they don't wander down into any third level at Grand Central Station. Difficult words from this passage are like this. Protagonist means the main character in the story, which is used here in the introduction. Asserts means claims. This word is also used here in introduction. Curious means unusual. Hard means difficult. Swear means state solemnly. Stack means pile or heap. Obvious means apparent or unmistakable. Psychiatrist means a doctor who studies and treats mental illness. Waking dream means daydream. Insecurity means unsafety or danger. All the rest of it means other similar problems. Escape means get free from. Dear students, in this passage, the writer Jack Finney described about the character Charlie, who says that न्यूयॉर्क सेंट्रल व न्यूयॉर्क तथा न्यू हेवन व हार्टफोर्ड रेलवे के दोनों अध्यक्ष समय सारणी पर दाव लगाकर कह सकते हैं कि ये दो ही रास्ते या तल हैं, लेकिन चार्ले कहता है कि मेरा मानना है कि ग्रांड सेंट्रल स्टेशन के रूप में एक तीसरा रास्ता या तल भी है, क्योंकि वह वहाँ जा चुका है और वो कहता है कि हाँ, मैंने ऐसा कदम उठाया है जो आसानी से समझ में आ जाए। मैंने दूसरे लोगों के अतिरिक्त अपने मित्र जो मनोचिकित्सक है से बात की। मैंने उसको ग्रांड सेंट्रल स्टेशन की तीसरे तल के बारे में बताया और उसने कहा कि यह इच्छा को पूरा करने वाला दिवा स्वप्न था। उसने कहा कि मैं दुखी हूँ, इस बात ने क्या मेरी पत्नी को पागल बना दिया, पर उसने समझाया कि उसका तात्पर्य यह था कि आधुनिक संसार असुरक्षा, भय, युद्ध, चिंता और इसी प्रकार की अन्य चीज़ों से भरा हुआ है और यह कि मैं उनसे बचकर निकलना चाहता हूँ। ठीक, कौन नहीं चाहता है? प्रत्येक व्यक्ति जिसको मैं जानता हूँ बचकर भागना चाहता है, पर वे ग्रांड सेंट्रल स्टेशन के किसी तीसरे तल पर भटकना नहीं चाहते। इन द नेक्स्ट पैसेज, but that's the reason, he said, and my friends all agreed. Everything points to it. They claimed, my stamp collecting, for example, there's a temporary refuge
from reality. Well, maybe, but my grandfather didn't need any refuge from reality. Things were pretty nice and peaceful in his days. From all I hear, and he started my collection. It's a nice collection too. Blocks of four of practically every US issue, first day covers, and so on. President Roosevelt collected stamps too, you know. Anyway, here's what happened at Grand Central. One night last summer, I worked late at the office. I was in a hurry to get uptown to my apartment, so I decided to take the subway from Grand Central because it's faster than the bus. Now, I don't know why this should have happened to me. I am just an ordinary guy named Charlie, 31 years old, and I was wearing a tan Gavardian suit and a straw hat with a fancy band. I passed a dozen men who looked just like me, and I wasn't trying to escape from anything. I just wanted to get home to Louisa, my wife. The difficult words from this passage are like this. Claimed means asserted that something is the case. Refuse means shelter. Pretty nice means fairly good. Issue means outcome. In a hurry means in great haste. Subway means underground crossway. Guy means a person or a man. Tan means a yellowish brown color. तो नेक्स्ट इस पैसेज में चार्ले कहता है कि उसने कहा पर यही कारण है और मेरे सब मित्र सहमत हो गए। उन्होंने दावा किया कि प्रत्येक चीज़ इसकी ओर संकेत करती है। उदाहरणार्थ मेरा डाक टिकट संग्रह जो वास्तविकता से पलायन का एक बहाना मात्र है। ऐसा होना सही हो सकता है, लेकिन मेरे दादा ऐसे पलायनवादी नहीं थे। उनके समय में चीज़ें ठीक ठाक और शांतिमय होती थीं। सब ऐसा कहते हैं और उन्होंने मेरा टिकट संग्रह आरंभ कराया। यह अच्छा संग्रह था। व्यावहारिक रूप से प्रत्येक यूएस अंक के 4 ब्लॉक, पहले दिन के लिफाफे इत्यादि। आप जानते हैं कि राष्ट्रपति रूजवेल्ट भी डाक टिकटों का संग्रह करते थे। कुछ भी हो, यह ग्रैंड सेंट्रल पर यही घटना घटी थी। पिछली गर्मी के मौसम में मैं एक रात मैं अपने कार्यालय में बहुत देर तक काम करता रहा। मैं अपने निवास पर जाने की बहुत जल्दी में था, अतः मैंने ग्रैंड सेंट्रल से भूमिगत पारपथ से जाने का निश्चय किया, क्योंकि बस की अपेक्षा इससे जल्दी जाया जा सकता था। अब मैं नहीं जानता था कि